gelarNdu. TadingkenNdu kami terbapa-bapa. Bapa. Muraya mergana. Enda pe pengarapen kami, terlin kam gelah temanndu sedalanen, gelah teruhken kami kari ku jabundu. Bage pe puang kami singalo perkempun Milala mergana. Ya, sekali kita terus ke malam, ya. Ue, ada enggo. Tekan aja, Bang, tekan, Bang, nggak tahan nanti kamera, Bang. Berat. Prabowo nomor 2, Prabowo. Ya, kau mau pukul. kami berat janah ceda ukur kami, Tuhan. Mabur iluh kami, Bapa, tapi ngasup kena kami ngataken bujur kempak Kam, Tuhan. I jenda, Bapa, tangkas iangkandu i bas kelawesen senina turang kami, Bapa Andre, Bapa. Tuhu-tuhu ceda ukur kami, Tuhan. Tuhu-tuhu sedih kami, Bapa. E maka, Tuhan, i bas paksa si enda, mindo kami pergegeh i bas Kam nari, Bapa. Berekenndu kekuaten nandangi kerina keluarga, nandangi kerina sangkep nggeluh, janah nandangi kerina kami si i jenda i bas keadaan berduka, Tuhan. Kamlah si mereken penghiburen si tuhu-tuhu nandangi kami, Tuhan. Berekenndu kami kesehaten. Janah kentisik nari pe, senina turang kami enda ibaba kami arah Bapa. Kamlah si melancarken kerina proses, mulai dari proses kebaktin gereja enda, acara adat bage pe seh pendungina kami, Tuhan. Serahken kami kerina kebaktin enda ku bas tanNdu, Bapa. Kamlah reh ku tengah-tengah perpulungen kami enda. Kam tengah-tengah pusuh peraten kami kerina. Berendu kami penghiburen, berendu kami kekuaten. Bujur Tuhan Yesus, seh kami toto si enda ku bas tanNdu. Reh kami ngadap man baNdu erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Gundari rendeken kita i bas nomor 225, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Si endalah dalanna kami ndatken gegeh penerangen i bas kami ngukuri kerna situasi kami. Gelahna itandai kami ise kami situhuna i lebe-lebeNdu, o Tuhan. Ersikap kami, reh kami arah AnakNdu, Tuhan. Amin. Kubacaken Kata Dibata man banta, sendah ntah pagi berkat kami ku kuta si deban. I je kami ringan sada tahun dekahna, erbinaga ndatken untung si mbelin. Situhuna kai kai jadi i bas geluhndu pagi pe la itehndu. Kam bali ras permang, si kentisik ngenca lit jenari mene. Arusna nge ikatakenndu, adi ibere Tuhan geluh denga kami, janah ilakoken kami me si ah ntah si enda. Tapi genduari meganjang ukurndu dingen meganjang kam ngerana. Kerina pengeranandu si meganjang e salah. E maka erdosa me kalak si la ndalanken si mehuli si meteh kai patut idalankenna. Sekali nari kubacaken ayat 14. Situhuna kai jadi i bas geluhndu pagi pe la itehndu. Kam bali ras remang si kentisik ngenca lit jenari bene. Perpulungen si erceda ate, kubegi berita-berita bagenda, bagi terlebih kubegi berita, situhuna dah kam bas kasus-kasus si bagenda, aku pe rusur nge ukur. Ukur dalam arti la banci sipungkiri kita jelma, megati kap meganjang ukur. Artina, siakap kita metehsa umurta. Pergi ke rumah duka daripada ke rumah pesta, nina. Karena i bas duka enda situhuna kita rukur, katawari gilirenku. Jadi la lit dalanna kita situhuna megombang. Sebab bagi kasus bapa enda lah ningku, sebab dengan sempat aku, kin gelarna, setandan lah ningku. Cuma kutandai kiki enda makana ndai megogo ateku. Apalagi kuteh lanai lit. Tapi man bandu duana tenang kam. Karena aku pe situhuna enggo ngalami. Artina enggo leben duana bapa nande kemarenda. Kami telu nari lenga erjabu. Hanya saja mungkin dah kam i bas kasus enda, ku Dibatalah situhuna kita erpengendes. Sebab la sieteh katawari gilirenta. Karena kerina manusia pasti nadingken doni enda. Hanya sebab terkisit nca teridah, lalu bene. E maka, man bandu kerina sangkep nggeluh, terkhusus man bandu duana, Andre, Andre, we, Andre, Andre ras Kiki, ya, ngendesken diri. Ikhlas, ikhlaslah. E nari nca dalan. Adi tetap nge la ikhlas, susah kam kari man bandu duana. Jadi, sipindoken ku Tuhan, i bas paksa enda, gelahna kerina acara si enggo iaturken banci erdalan, Tuhan si masu-masu, Tuhan si nampati, Tuhan si erdahin. Man bandu pe duana, man bandu kerina keluarga si erceda ate, Tuhanlah si ngasup ngapuli ukurndu si sangana ceda. Di pagi menjelang siang ini sampai selama-lamanya. Amin. Shalom. Ia, serserindu kam pernanden, cemaken erteng lit ka nge enda je perbapan teran kalimbubu puang, bage pe sukut, e banci ka bereken kami kesempaten kam tukun perbapan. Mari, kam lebe si banci-bancina kam kalimbubu puang kami, mari. Radu ras kam kerina ku tengah. I bas penaruhken kami anak berundu, kalimbubu kami Ginting mergana, ku ingan los enda. Miser kena, miser kena, miser kena. Ola be kena dirsa ku peti. Ban be ingan mutar, ban be ingan mutar ya. Surut be kena ku belakang, surut be kena deba ya. Surut kena deba ku jenda, mari. Maka kelilingi kalimbubu ras puang, bage pe sukut kari. Iya, bereken dalan, bereken dalan, bereken dalan. Surut kam sitik, surut kam sitik. Iya. Ya, kam pe bas gelar sukut, mari. Sukut Ginting mergana. Subuk kam senina sipemeren, siparibanen. Rikutken sipengalon tukur ras temanndu sada dalanen. Bereken kami ka kesempaten man bandu, mari. Mari, mari Dedi, mari Dedi. Ku tengah kam, ku tengah kam. Ya, kita anak beru, anak beru, mari. Ja kam ndai beru Ginting, mari. Sila ndegi Ginting mergana. Enda peringet-ingeten terakhirta. Ya, tedis kita. Teran anak beru kita, mari. Teran anak beru Ginting mergana, anak beru menteri, anak beru singukuri. Kenca enggo sitaruhken ngah enda ku jampu barung-barung tenda, asa bancina mari ras sila ndegi kerina, mari. Iya, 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 iya. Mari. Kerna gendang enggo siangkat kalimbubunta ku barung-barung tenda, kalimbubu puangta pe enggo la ndekina, kalimbubunta pe sukut Ginting enggo la ndekina. E mena kita anak beru asa bancina, mari. Kerina radu, kerina kita radu, anak beru kerina. Enggo, kari siban ka panggungta. Sada isapna. E maka nang kampil si peduaken, sada kampilna dua isapna sehkenndu man puang kalimbubunta, Brahmana mergana ia nehkenca. Ia, kam nehkenca nandangi kakandu mama tua. Kampilndu sada amang. Kam muda, kuja si pernemui, adi kurang kam isapna erkata kam. Sap Sebayang mergana pe jenter mengidah kami. Ia, si makana si terakhir, kampil. Enda kampilndu kam anak beru kami. Rikut bage kam anak beru menteri kami kerina. E makana i ja bas kelawesen agindu anak kami. Kai si man cakap pergelar si melokopken. Dungindu kerina anakku, bebere kami, impal kami. Asa gegeh ras kengasupen kami nak beru, muda ngasupken kami nindu ka. Amin iluh gia bas mata. Tetap nge kita ngataken bujur man Tuhan. I ja pe enggo berekenNa man banta kesempaten, berekenNa man banta kesehaten. Guna dalanta pulung ncidahken ate keleng nandangi anak kami si makmur. Kalimbubu kami, kam si empat sendalanen, bage pe puang kalimbubu kami. I ja pe bas kelawesen anak kami keraben nderbih. Seh kal kap kami bagi si tindihi lau mbelin. E maka kalimbubu puang kami. Ntah uga pagi ia kata tenah seh ku tetengah jabundu, ntah dari kabar-kabar tetangga, ntah dari teman ngenca pe seh perkataan ku kam. Tapi Bapak senda idah kami, enggo kam pulung si pulungna. E makana kalimbubu puang kami, i ja pe bas kelabuhen kami, kami ras anak beru kami, kami Ginting mergana. Ola ukurndu sangkut, kerna i ja pe Bapak senda, anak kami enda, sieteh kami kal la sakit. Jadi e makana reh perkataan ku kami kerna sukut Ginting mergana enggo lanai lit senina sembuyak atau anak kami. Kami pe senggekken kal kami ngukurisa. E makana i ja pe bas pertenahen kami, kam ngataken kerna kinilawesen anak kami enda. Yah, amin ntah gua pagi ia seh ku tengah jabundu, kami mindo maap man bandu kerina. Jadi, paksa enda enggo ka idah kami kam pulung. E maka bah paksa enda pe mungkin ntah langa bo ndai kerina kami si Ginting mergana nalami kam. E maka bah paksa enda pe, ya, kami kerna sukut Ginting mergana mindo maap, mindo ampun ku lebe-lebendu. I ja pe kari kelabuhen kami, i bas panggungndu kari erbelas, kerna sura-sura kami, melalalah kari bandu cakap, kata telah, arah bage pe ngajar-ngajari kempu kami si dua tadingken anak kami si rumah. Terlebih-lebih man banta ka kerina sukut, sukut Ginting mergana separiban sepangalon. Senina sembuyak kami, anak kami, i ja pe bapa senda, mulai rebih nari kuidah keleng kal atendu kerina nen kami. E maka bapa senda pe pulung ka kita jenda kerina. Teman senina anak kami. I ja pe kari si man tumpak-tumpaken si ajar-ajaren kari kita guna ngadep-ngadep kalimbubunta kerna kelebesen senina sumpandu ntah anakta ningku. Terlebih-lebih man kam anak beru kami, i ja pe bah rebih nari, bage pe kam anak beru menteri kami. Mulai binai lit kabarna anak kami enda enggo lawes nadingken kita. Kerina kal kam la erlatih-latih, la tehndu gelap, la tehndu nadi tumburen ngaturkenca kai kena si man turunken. E maka anak beru kami, anak beru menteri kami, seh ka kari panggongndu ercakap. Ajarindu kari kami kerina kalimbubundu, terlebih-lebih permenndu tah impalndu si dua si tadingken orang tua bahori senda. Jadi, bage-bage me kuakap kubelasken man bandu kata pengalo-alo, lebih kurangna mindo ampun, mindo bujur aku man bandu ku adep-adepenndu kerina. Jadi, kerna kelawesen kronologis, kerna anak kami si Makmur, enda apai nge enda kena si metehsa kal, dari tangtangna ngayaknya lawes nadingken kita, ntah Andre ka, ntah Kueteh Andre la sehat. Balap-balap permen kami si Andre rah Kiki ku belakang. Kai nge Andre rah Kiki balap ateku. Gelah piga menit, enggo boncengkenna Andre ku depan. Oh Nabila, kenapa ngah itu? Kok pucat kali dia itu, ningku poda. Oh, Mak. Tegu Andre dia, Mak, nina. Langa pe sempat kuayaki. Enggo lebo-lebo dia. Obati, obati. Udah, nina, kiam kami kerina poda. Kena kai udah, kena kai udah. Masuk angin aku, nina. Kiam ka aku mulih ku rumahku poda. Kubuat sembur, kubuat inem-inemen, kubegang bulu besan. Kuningaja kutama seri poda. Enggo angat-angat kuku, kuinemken man bana. Enggo terken ia dua kali. Ku rumah sakit kita, nina Andre, la ia nggeut. Enggo aku sehat, enggo aku terken. Jile-jile kena ngenah bagena aku ku rumah sakit. Aku enggo sehat. Aku rumah saja, nina. Adi rumah la dat tambar, undani kami la dat tambar. Yo, rampang ia. Jile-jile kena ngena. Ari Minggu enda, ari Minggu. La dat dokter. Nina udah. Ja pe lit dokter je kita udah, nina. Enggo reh ari, ada motor ndai ningen. Erdalan kang ia sekalak motor e, labo ia nggeut tegu. Ba motor e, enca cakapna. Sedak tentenku, mesui kerahongku. Melas tentenku e, melas tentenku e, nina. Aku mate ngenda, mate ngenda. Ola mba aku ku rumah sakit, nina udah ku enda. Mba kami saja. Balap ari, balap ari ning kami. Ja pe lit dokter ari. Seh rumah sakit Indra. Nusur ia. Ia kang dalan sendiri. Buat kursi ari. Jongkang kari petengah e. Ayaki Andre. Buatna kursi, bage belo ia nggeut. Ia kang nangkih ku ian medewe. Periksa. "Apa keluhannya, Pak?" nina dokter. "Sedak tentenku, Dokter. Panas dadaku. Sakit leherku," nina. Ia denga ngataken sama dokter e keluhenna. "Tolong undakku, Dokter, tolong undakku, Dokter," ningku. "Iya, Bu, iya, Bu. Semampu kami, Dokter, kami tolong, Bu," nina. "Tenang, Ibu, tenang, Ibu. Sehat Bapak ini," nina. Pereksana. Tamana we. Kai gelarna? Enggo terida matana, bene aku, bene aku ningku da. Bene aku ningku da. Enggo terida. Nuriken anak kami, karena kronologis kesehaten anak kami si Makmur, seh pe bangunna ia Rumah Sakit Indra, metehar nge enda denga ia, ngasup ka nge enda ia ncidahken BPJS-na nina, ngasup ia kundul kurus bank. Tapi kerna i ja pe reh nina dokter Indra, rujuklah ku Delia, kurang lengkap kuakap peralaten jenda nina, karena sangkana pinakit Makmur enda jantung. Jadi, menurut cerita teman si narohkenca bas perpindahen ia ku ambulan enda me kerina kesahna. Bas ia angkat ku ambulan e, ntah gua ukurna, ntah gua gia je kapna persedakna, je me kerina kesahna. Jadi e maka labo sempat mbah ku Delia, jenari nge mbah Makmur enda ku rumah. Jadi, ertina kerna tambar ningen, dan sikataken tambar si rumah ndai me ngenca tambar sembur, ntah giling kalak enda inem-inemen nina jera ntah kai la kueteh si tambar masuk angin e me ngenca sempat. Jadi, kalimbubu puang kami, bage-bage nca kengasupen anak kami si diberu. Kami pe kira sukut Ginting mergana lenga bota kami. E maka nambah paksa enda, oda ermin-min pusuhndu. Ia, bagenda-bagenda keme barang ndube. Pemindon anak kami si Makmur lawes ku taneh Dibata. Jadi, bagenda me kuakap si cakapken kami kempak kam. Ia, umur Makmur enda 53 tahun, jalan 54. Anak si pupus dua, duana dilaki. Sada enggo me enda lit cari makanna, sada tamat SMA. Jadi, bas paksa enda man kam kerina kalimbubu kami, kam lebe singalo lumas tah singalo bere-bere, rikut kalimbubu kami singalo perninin, ciken, la ketadingen puang kami singalo perkempun. Maka jenda bihna nari rah terus ku pagi enda, enggo arih kami sukut Ginting mergana rikut pe rah kempu kami. Maka amin lenga kin pe mulai utang si dalankenna kerna anak ipupusna tetengah jabu, lit si lakokenna kerna perjabusa. Tapi kerna tek kami, kerna kita kalak Karo, maka ate kami, ipeladan kami ku kam kerna kalimbubu rah puang, bage pe ku anak beru arah anak beru menteri, peladan kami ate kami teter iluh. Segelah alu si e, ertoto kita man Tuhan mindo penampat. Segelah jumpa kari arah kaka rah ua, taruhkenna kari ku taneh Dibata, tamakenna ku ingan si mehuli. Bagem sura-sura kami kerina sukut Ginting mergana kalimbubu kami. E maka bas paksa enda, reh kari kami ku lebe-lebe bendu, katakenndulah kari kerna ukurndu meriah, atau ntah lit kapndu si man rombak-rombaken bas sura-sura kami enda. Rombongan asistenku na. Ue, ue, ue. Sungkuni kalimbubu nta. Enda paksana man bandu kam kalimbubu kami engkap singalo ciken-ciken Sinuraya mergana. Uga dage nindu ngah? Adi keriahen ukur nindu, elah kam sitik pe la lit meriah ukur kami. Saja ngenca erkiteken bah peradaten kita kolak. Enda reh ngenda kempu kami, kempundu ngadep ku jabundu. I bas i ja keraben rebih bere-bere kami Ginting mergana enggo ngadep Dibata. E maka reh nge enda kami ku jabundu, naruhken anak beru kami, kerna lit nge enda sura-surana nandangi kam kalimbubu kami, em kap si ngaloken perkempun. Bas enda sura-sura anak beru kami, kuakapnya sajalah melaskensa enda ndih. Kami. Ai ja i jenda kalimbubu kami enggo itaruhkenna kami ku tengah-tengah jabundu. Puang kami, i ja pe erkiteken sembuyak kami Ginting mergana bas karaben rebih enggo lawes nadingken kita. Maka sesue ras kai tenah si itadingken kerna sembuyak kami Ginting mergana. Adi ndigan pagi aku ngadap man Dibata, sehkenlah kehamaten man puang kalimbubu si ngalo perkempun, nina kalimbubu kami. La alu bage, e maka bas paksa wari si sendah, puang kami. Yah, sehken kami i ja pe tenah kena anak beru menterindu emkap senina kami. Segelah kam pe ras senina sembuyakndu mejuah-juah, sehat-sehat kam kerna tadingken anak beru menterindu. Anak beru menterindu pe sembuyak kami, gelah pinter dalanna ku Dibata, seh ia i bas taneh Surga. Bage kap sura-sura kami kalimbubu. Oleh kerna bage, e me enggo meriah ukurndu ngaloken kerna sura-sura kami. Mersada enggo arihndu, puang kami. Oh, ya, enggo banci sehkenndu, anakku, ya. Iya, iya. Bujur kataken kami man bandu, puang kalimbubu kami piga-piga dalanen. Puang kami. I ja pe bas kelawesen anak kami si Makmur. Enda enggo reh kempundu duana, ikutken kami, kami kerina sembuyak. Kalimbubu kami, i ja pe bas sura-sura kami, bas kelawesen anak kami, ibereken kami kempak kam, enda me kap tariluh kerna kelawesen anak kami. Maka ntah ndigan pe pagi, mambur iluhndu kerna nginget anak kami. La mambur ku taneh iluhndu kalimbubu kami. Jadi bas paksa enda, enda enggo reh kempu ka pe kempunta duana. E maka bas paksa enda erpengarapen kami. Alokenndulah tariluh enda, segelah pertendin anak kami si Makmur pe kari, jumpa ka ia ras nande ras bapa. Jumpa ka ia ras Dibata tamaken ningen si mehuli, bage me sura-sura kami kalimbubu kami. Ma, bas paksa enda ma, meriah nge ukurndu kerna ngaloken sura-sura kami enda kalimbubu kami. Iya, iya, baik ya. Iya. Duduk, duduk. Enda sentuh. Ya. Perninin. Sembiring mergana ras temanndu sada dalanen, ikutenna Brahmana. Kalimbubu kami, i jenda ya, reh kami ngadap man bandu kalimbubu kami. I ja pe erkiteken emkap anak berundu Ginting mergana sembuyak kami enggo lawes nadingken kita bas wari si rebih. Alu bage enggo ersada arih kami anak berundu, bage pe ras anak beru menterindu anak beru kami. Sesuai ras pertenahen sembuyak kami. Adi ndigan aku lawes nadingken kena, e sehkenlah denggo utang peradaten nandangi kalimbubu bage pe man puang nina sembuyak kami. La alu bage, e la lit pagi sangkut pautna aku lawes nadingken kena, lah pinter dalan ku Dibata, seh bah ku kerajaan sorga nina. Jadi oleh kerna bagenda kalimbubu kami, adi sungkuni kami kerna keriahen ukur, pasti la meriah ukurndu i ja pe kam tadingken sembuyak kami anak berundu. Tapi erkiteken bage tenah sembuyak kami, bage ka kin orat-orat bas kita, e maka reh kami ngadap nandangi Kam. Enda labo kerna persirangen, tapi jadi iket-iket bas wari si arah pudi pagi, la Kam biar-biaren ngajarken kami, anak berundu, terlebih-lebih man anak kekelengen si tadingken sembuyak kami. Ula Kam pagi biar-biaren ngajarisa, ras kai pagi maksudndu si atendu berekenndu kata pedah man bere-berendu tah kempundu enda, ola Kam biar-biaren. Bage nge maksud kami kalimbubu kami. Ande bage, ma enggo me ersada arihndu ras senina sembiakndu kerina ngaloken sura-sura kami. Oh, ya, adi bage, enggo banci sehken man kalimbubunta. Iya. Iya. Bujur kalimbubu kami, ja i jenda, lit nge kalimbubu kami, Tarigan mergana piga-piga dalanen ras senina sembiakndu. Kalimbubu kami, ja i jenda, situhuna ngadap nandangi kam kalimbubu kami Tarigan mergana, lanai lit gegeh kami situhuna. Tapi gua bahan. Enda enggo ternyata kami Ginting mergana enda si urak bilangen. Tapi kam pe kalimbubu kami Tarigan mergana merasa kebenen. Kami enggo angka kami si kerina kalimbubu kami. Tapi gua bahan. La kepe peratenta enda si jadi peraten Dibata. Jadi oleh kerna si endalah kam kalimbubu kami. Ngadap kami, sukut Ginting mergana arah teman kami sedalanen nandangi kam kerina kalimbubu kami piga-piga dalanen. Nehken kerna utang peradaten sebab bage kin orat-orat bas kita. Si enda pe labo sebagai kesirangen kalimbubu kami. Tapi erkiteken kita ngikutken orat-orat si ajarken nini bulangta nai bah peradaten bah kalak kita Karo. Harus kin kami ngadap anak berundu nandangi kam. Ngatakensa bahwasana enda labo kesirangen, tapi sebagai pengiket antara kalimbubu ras anak beru. Lah ola pagi kam biar-biaren ngajarken bere-berendu tah kempundu si tadingken sembiak kami. Terlebih-lebih nandangi kami anak berundu apai pe la erndobah. Bage nge enda maksud kami. Jadi oleh kerna si enda, maka sehken kami kerna man bandu tere-tere iluh enda. Nde digan pagi atendu tedeh nandangi anak berundu sembiak kami, gelah ola mambur iluhndu ku taneh bage sura-sura kami kalimbubu kami. Jenari amin gia kita tadingken sembiak kami. Kam pe sehat-sehat pagi kerina, mejuah-juah, tatambahna pe rejekindu, gelah ola lupa kam. Nandangi kami anak berundu khususna pe, nandangi anak sembiak kami enda si tadingken sembiak kami. Lah alu bage, tetap kami pagi ngasup jadi galah gedangndu. Bage me arapen kami kalimbubu kami. Cuba kam arih, ma enggo ersada arihndu ras sembiak kami ngaruken sura-sura kami. Piga-piga dalanen kam. Enggo sehken aku ya. Sehken man. Ia, bujur kalimbubu kami. I ja i jenda lit nge kerna panggong erbelas si enggo isikapken anak beru menterindu, anak beru kami. Pe seh ku anak beru menteri. Anak beru kami, i ja i jenda erkiteken sembiak kami kalimbubundu enggo lawes nadingken kita. Maka sesuai perarihen, emkap kami sukut rikut ras kam anak beru kami. I ja pe erkiteken sembiak kami enda nadingken tegun lolo, maka sisehken kang enda gelarna tare-tare iluh nandangi kalimbubu seh ku puang. Maka i jenda anak beru kami, anak beru menteri kami, enggo seh ndai nisehken kerina man puang kalimbubu, emkap si ngalo cigen perninin. Seh ka pe ku si ngalo ulu emas, enggo erdalan kerina alu mehuli. E maka seh ka bas paksa enda anak beru kami. I japa, erkiteken sembuyak kami nadingken lolo, isehken kami kang ate kami alat nandangi kam kerna sikin pergatgat. Sab lit denga kam pagi lakon si mendahiken bas tengah-tengah jabu sembuyak kami Ginting mergana. Maka i jenda ermeriah ukur, ntah erate ceda, aminken ngambur-ngamburken iluh pe si bagenda rupana. Tetap kam anak beru kami. La enggo pernah dahin kami tulpak i bandu, anak beru kami ras anak beru menteri. E maka jenda sehken kami kerna alat enda anak beru menteri. Harapen kami, sadalah arihndu, lah bah wari si reh pe, gia enggo itadingken sembuyak kami enda, tetap kam bagi si biasana, adi derek, erkatep ergantina, ermegatina kam reh ku jabu sembuyak kami, sebab lit je anak kami dua nari. Bagenda me nini kami. Jadi oleh kerna si enda, ma enggo ersada arihndu, cuba kemari ras senina sembuyakndu, bage pe anak berundu, anak menteri kami. Kuakap la pe kami erbelas, enggo me angkandu sura-sura kami, kami kerina anak berundu. Ia, oleh kerna si enda, ia, enggo kuakap banci si mulihin kampil, si mulihin isap, Iya. Salami kali anak beruta, ya. Enggo, kuakap bagenda unda labo kurangi kehamaten, si arah lebe saja salamindu panguda ras kaka kami kerina, enggo. Kari bas si erceda ate, gia ilu i bas mata, tetap denga nge kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, karna berena denga gegeh arah kengasupen guna ndalanken kerna peradaten ngah kami enda, gelah la kari abak dalinna ku taneh Dibata, bage akap kami. O ngah, sitik aku erbelas man bandu. Ngahku si melias. Segin telap kami. Galah-galah kami. Akap kami, ntah labo nari lit pagi belikan kami. Tarigan enda, bage rusur pengepkepndu kami, tarigan enda. E maka kami, akap kami tarigan enda, erkiteken pengepkep kam anak beru kami ni. Seh jilena akap kami, la lit pandangen man kalak si nterem, em akap kami ngah. I jenda pagi, temanndu meguro, ngah Tosa, ja pagi nina ngah Tosa. Duana kam teman duari, ngukep kami. Kami nguda denga. Ise nari kena pagi si tuhu kami. Ane ciken kami, rentap sana. Pagi sambarna, pal kami baberende pagi sambarna. Aku la ngasup, ngah. Kami tarigan enda enggo menda. Bagi lanai rindong, enda enggo ka rentap sada ciken kami. Tampak bujur idah kami kam kerina anak beru kami. Meriah usur kap kami natap-natapsa kerina pengelakondu i bas penenahen kami. La lit pandangen ka kami, enda enggo kurang ka beligan kami anak beru kami. E maka man kam ngah Toto, sehlah kam pagi ku taneh Dibata, em akap kami. Serilah pagi datndu, bagi si niulina kam japa pe, iteh kami ngah. Japa pe kam la pernah cakapken kalak si la mehuli. Aku pe bangga sebagai adekndu cakapken kalak rusur kam, cukup bangga aku ngalo-ngalosa kam ngah. E maka, rembaklah pagi kam arah Dibata, em pengarapen kami ngah. Man kam, bere-bere kami. Duana, kam, rumah, gegele, bapak, teh kami kam seh mehulina, seh terajarna. E maka, enca la rumah pe pagi bapak e, kuakap ola nari berubah bandu sipatndu. Ande derek termehulina ka kam. Bage pe ku kade-kade si mbelang nterem, bage pe ku bibi-bibindu kerina, e ola lit bandu pendobahen. E pe, kam gundari enggo jadi orang tua. Kam nguda denga tapi enggo metua ningen adekndu lit. Kam enggo pagi metehsa kerina tading-tadingen bapakndu. E maka ola pagi tempa bagi si mesilo akapndu tading bapa e. E maka ola arap, ola akapndu idah kerna tading bapa e. E je pagi, bene pagi kita ande enggo pagi akapndu pagi melala kerna tading-tading bapa. E maka gundari kita enggo bagenda la kam erbuena pagi cobaan man banta. E maka ande akap kami, ola pagi dengkehkenndu ranan si la mehuli, ola pagi ceda perdalaninndu. Em akap kami, bage pe nin adek-adekndu, adekndu, ola pagi enggo kam nari je bapak ntah ade bagi gegele la kam bapak denga si ngkelengisa. Enda kam nari nca tanggung jawab penuh man adek, em akap kami. Ma bage akapndu, Ndre, camken enda nindu ya, Ndre? Ma bage, Ndre? Ya. Man kam pe turang-turang kami, kam pe teh kami cukup ngenda kebenen. Erbih nari teh kami serko enggo kam erbih nari ngidah impal kami enda. Cukup kebenen iakap kami kam. Kami pe si ngalo lumbak e sering bagi ukurndu kerina. Cukup erkebenen nge kami kerina. Erbih nari dahndu tampak kami kerina jenda. E maka kam pe idahndu pagi bere-bere kami e. I ja pagi alolah kamlah pagi ernenensa, gua kerna perpanna, gua kerna tingkah lakuna. I ja pagi la kerindu ngajarkenca, dahindu kami Tanjung Keliling, ngerana kam man kami, ola kam erkebiar-biar, em akap kami. Bagi kam pe turang kami, pancing kam ngandung, tapi ola padah kam ngandungsa. Sabna lit denga man ukurenta, bage pe jabundu kerina, bage pe man silih-silih kami, i ja pagi terlola turang kami enda, ula pagi kam merampus pengeranandu kerna gulen rah nakan melaun bana dung, e ola lebe bandu merampus pengeranana kerna enda sada nca kerna turang kami atena. E maka mindo kami man bandu, ola kal pagi merampus pengeranandu man bana, man turang-turang kami e, bage me akap kami, bage wa. Kam pe, ue, enggo kurang beliganta, enggo, ih, aku lanai kuangka. E maka kam pe ngah tosa, i ja pagi kami ertenah, ajar-ajarindulah pagi kerina kalak enda. Ola bandu pagi teridah. Ngah enda pagi la je. Ami kerina ersukaria idah kami kam duana je ngah. Jadi ti kami rusur pengaterkenndu acara e, pengaturkenndu ku dapur kerina. E maka kami ngah. E maka kam pe ngah, kerina silih-silih kami, impal kami, pesehat-sehatlah kita kerina, em pengarapen kami, em kuakap, bah aku, bah kami si ngalo ulu emas, aku enda terutama, ntah apai kami tugun bolang, ntah nondong, ntah mami si nambahisa. Kita man Dibata, enggo kai perpulungna kita i bas rumah turang kami enda ningku sekali, bere-bere ningku ka sekali. Onga. Selamat jalan, Nga. Seh kami sengkena kerina, Nga. Kena kai pe kam lang rehna bagenda. E maka ola ermora-mora, Nga. Enda kupeseh bandu poda. Kam nari ngenca bapa ningku ka poda. Permen nindu ka man anakndu poda. Lanai kueteh kai tuturku deba. Tapi keleng ateku kerina nin kena poda. Sehat-sehat kam nya poda. Man kam kempu, permen, bere-bere, Andre, Kiki, nakku. Enda lanai rumah bapa ja nakku. Mehuli-mehuli erdahin. Mehuli-mehuli ukur nakku. Erteman, erlagu ja nakku. Aku la mbiar ngataken ka man kita deher, turang mina. Keleng ateku nin kam nakku. Keleng ibagi-bagindu e nya nakku. Ola man obah-obah man bibindu e, turang. Itah nge kap gua bibindu kerina nya nakku. Aku la kin mbiar ngataken kam ndai la. Aku kakak kam nya turang. Ya, enggo bujur kataken kami man banta kerina, sehat-sehat. Bas kesempaten enda, kempu, apai kam ndai sada nari? Aku nondong ya anakku, tandaindu aku. Aku Tanjung Bale, bapandu pe kempuku. Tuhu lanai kueteh kai man belasenken. Nandendu pe lampas nadingken kita. Rusur jumpa ras bapandu e. La kal kueteh ia sakit. Mejingkat kuakap usur ku japa pe. Seh kal aku senggetna. Megi berita ia enggo ka lawes nadingken kita. Selamat jalan ya, kempu makmur. Seh kam ku taneh Dibata ya, anakku. Sehat-sehat mejuah-juah anakndu tadingkenndu. Man bandu kempu duana. Kam anak dilaki duana, bujur ninta man Tuhan. Sehat-sehat kam, tutus kam erdahin, sikeleng-kelengen kam duana. Adekndu e pe sekolah denga, kam enggo jadi pemimpinna ya anakku ya. Gia bibindu e nterem, kam me si metehsa kerina bibindu e, adi ndube bapandu metehsa ya anakku. E maka adi erlagu kam, mehaga nge bibindu e kerina, mehaga Tarigan mergana e, ya anakku ya. E maka beluh erlagu, tutus kam ku gereja ya anakku, ma ku gereja nge kam. Idilo adekndu e nya. Perjuangken adekndu e gelah ia pe sekolah ka nya. Kam enggo erdahin dingen kuidah. E maka adekndu e tanggung jawabndu nya anakku. E makana sikeleng-kelengen kam duana, siajar-ajaren, saling koreksi. Bage, adi bapa lanai lit, kam si ertanggung jawab bage. Tutus atendu, uga maka banci. Beluh kam man ukur bibindu bengkilandu, nya anakku nya. Berat situhuna, tapi labo lit si berat kalau kita bersama Tuhan, ya anakku. E maka tutus kam ertoto, idah kami pagi sukses kam, bangga kami kerina, ya. tekadndu adekndu e harus jadi, bage. Bagi nina ndai si ngerana si arah lebe, kai si tadingken bapandu e, ola ndigan pe kurangindu. Usahaken tambahi, bage. Sentabi kal aku man kerina si megirananku enda, ateku ngataken kempu enda. Melala contoh nakku si enggo banci ntabeh nggeluh jadi upah-upahen. Adi la beluh engkelengi stenading orang tua e, ya nakku nya, ya nakku. E maka kelengi kai si tadingken bapandu ras nandendu, nondongndu, nya. Kelengi ia kerina, labo pagi latih kapndu nggeluh. Adi Dibata bandu penggurundu, sukses pagi adekndu e pe kekepndu ngasa jadi, nya. Enda man bandu pe bibina kerina, belo-belo kam ngepkep permenndu e nya, anakku nya, kempu, belo-belo kam, ola bandu erpendobahen ras anakndu e. Alo pe ia ningen ndai metehsa kam, tapi ia langa dewasa. Kam si ngekepsa bali ban ras anakndu, ya, kempu kerina. Seh kal kita. Lanai kueteh pe kai ningen deba. Enggo melala denga si mereken pedah-pedah. Renungken pagi kerina. Tutusi dahinndu, si pertama kelek tutusi erkiniteken, ya. Bujur.